Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Perkenalkan, saya Dio Resta Permana, SPD MPD, dosen program studi Pendidikan Bahasa Inggris, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, Universitas Indo Global Mandiri. Dalam kesempatan ini, saya akan memaparkan salah satu mata kuliah yang saya ampu, yakni mata kuliah Intensive English Course dalam kurung IEC tutup kurung Reading pada program studi Pendidikan Bahasa Inggris. Mata kuliah Intensive English Course atau IEC Reading adalah mata kuliah wajib dengan bobot 3 SKS. Mata kuliah Reading dirancang untuk mahasiswa semester 1 program studi Pendidikan Bahasa Inggris, guna membekali mereka dengan keterampilan membaca teks berbahasa Inggris secara efektif dan komprehensif. Capaian pembelajaran mata kuliah IEC Reading adalah 1. Mahasiswa mampu memahami konsep teoritis kebahasaan dan teknik membaca dalam konteks pleasure reading. 2. Menerapkan strategi membaca, skimming, scanning, reading for details, inference, dan prediction untuk memahami makna teks bacaan berbahasa Inggris. 3. Menganalisis struktur teks, text organizations, main ideas, supporting details, and cohesive devices dalam berbagai jenis bacaan berbahasa Inggris. Dan keempat, menunjukkan peningkatan kecepatan membaca atau reading fluency dan pemahaman kosakata atau vocabulary comprehensions melalui latihan membaca intensif. Pelaksanaan proses pembelajaran pada mata kuliah IEC Reading dilaksanakan dengan mengacu kepada pendekatan DIA, Delivery, Interactions, and Assessment. Materi yang disampaikan dalam mata kuliah IEC Reading meliputi 1. Readings for pleasure, 2. Fables and stories, 3. Scanning for keywords and information, 4. Making inferences, 5. Looking for topics, 6. Understanding and building sentences, 7. Understanding paragraphs, 8. New words from your reading, 9. The 100 words, 10. Learnings about context, 11. Guessing words meaning, 12. Learning new word categories, dan terakhir, thinking skills in reading. Untuk mendukung pencapaian hasil belajar yang optimal, pembelajaran didukung penggunaan buku teks, artikel ilmiah yang kredibel, serta berbagai sumber belajar lain baik sumber utama maupun sebagai sumber penunjang. Selain itu, materi pembelajaran dan bahan ajar telah dan dapat disediakan di Learning Management System Universitas Indo Global Mandiri pada laman vclass.uigm.ac.id. Proses pembelajaran dilaksanakan dengan menekankan dengan pendekatan discovery learning yang bertujuan mendorong mahasiswa menjadi subjek aktif dalam pembelajaran. Melalui metode ini, mahasiswa diharapkan mampu bersikap lebih aktif, kreatif, inovatif, solutif, dan mandiri dalam menemukan dan mengkonstruksi pengetahuan mereka sendiri. Keberadaan LMS memberikan kesempatan bagi mahasiswa untuk mempelajari materi terlebih dahulu sebelum perkuliahan berlangsung di dalam kelas. Dengan demikian, interaksi di dalam kelas menjadi lebih dinamis dan bermakna. Didukung oleh berbagai aktivitas seperti tanya jawab, diskusi kelompok, hingga presentasi mahasiswa. Pelaksanaan penilaian hasil belajar atau assessment dilakukan secara objektif, terukur, dan transparan. Aspek-aspek penilaian meliputi 1. Kehadiran sebagai bentuk tanggung jawab dan disiplin mahasiswa. 2. Penugasan individu maupun kelompok untuk mengukur pemahaman materi serta kemampuan berpikir kritis dan kolaborasi. 3. Partisipasi aktif dalam pembelajaran yang mencakup keikutsertaan dalam diskusi, tanya jawab, dan aktivitas kelas lainnya. 4. Ujian tengah semester, dan terakhir ujian akhir semester. Dengan menerapkan pendekatan DIA secara konsisten, diharapkan pembelajaran IEC Reading tidak hanya menghasilkan pemahaman teoritis, tetapi juga mengembangkan kemampuan praktis mahasiswa dalam membaca berbagai jenis teks secara efektif, kritis, dan menyenangkan. Demikianlah aspek-aspek yang saya gunakan dalam pembelajaran mata kuliah IEC Reading di program studi Pendidikan Bahasa Inggris Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan Universitas Indo Global Mandiri. Selanjutnya, saya akan menampilkan video pembelajaran yang saya laksanakan pada mata kuliah IEC Reading.
Demikian yang saya dapat sampaikan. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, my students. Thank you for coming to this class. So this is our meeting. This is our third meeting. So today we are going to have our new materials about reading. Yeah, we still about reading, okay? But before that, ada baiknya kita berdoa. That's correct ya. So please ya, mari kita doa menurut agama masing-masing. Berdoa dimulai. Amin. Berdoa selesai. Have discuss about fables and short stories. Yeah, and then we also discuss about English for pleasure. Yeah, and then today we have the reading comprehension strategies. Yeah, but before that, I think I need to check your attendance first. Ya, saya cek dulu ya siapa yang nggak hadir. Kita lihat ya teman-teman yang tidak hadir ya. Siti Rahma Adelia. Oke, Siti here. Ya, oke. Nahdro belum datang. Oke. Tri Mulyana Visa. Oke, well done. Yeah. So our material today, this is about reading comprehension skill. Yeah, we have our materials. It is about scanning. Yeah, but before that, yeah, before we go through our materials, I need to call back. Saya ingin kita ingat-ingat dulu 2 meeting terakhir. Ya, kita sudah bahas di 2 minggu sebelumnya dan minggu lalu. Ya, this is from our last materials. Ya, this picture, what is this about? Apa ini? Gambar apa kira-kira? Book. What kind of book? Novel. Yes, novel. Ya, kita ada di sini berbagai macam jenis novel. Maybe you know Haruki Murakami, ya, salah satu well-known author, ya, salah satu penulis yang terkenal. Ya, Haruki Murakami. Kalau di Indonesia ada penulis terkenal, siapa namanya? Terelie, ya, dari bahasa India. Terelie. Well done. Now how about this? What is this? Fables. Yeah, our last materials. What is fables? Do you still remember? Yes, a story about animal. Hi. Do you know who is this? Detective Conan. Shinichi Kudo. Ya, Shinichi Kudo. Ya, bukan kudo yang itu ya. Right. Yeah, so imagine that you are in the middle of gigantic supermarket. And then your mom asks you to buy something, to buy groceries. Yeah. Buy me a candle. Candle? What is candle? Lilin, knife, pisau, 2 boxes of cereals, 2 kotak cereals, and then 1 box of green tea. What will you do? Kalian nih lagi di tengah-tengah supermarket yang banyak banget barang-barangnya, dimintain sama ibu kita beli ini. Apa yang kamu lakukan? What will you do? Apa yang kalian scan? Kayak fotokopi emang? No? So, what will you do? You scan the name. Focus on the word. Yeah. If you want buy cereals, just look for the sign. Ya, sign. Ini contohnya sign. Ya. Kalau saya mau beli lilin, can you choose where is candles? To be. So you go to this easel. Easel itu kayak rak kayak itu ya. Lorong yang ada raknya itu namanya easel. So you go to this to be and then you are going to see candles. Kalau kita mau knife, freebie. So this is what we call as scanning. So what do you think? What is scanning in your mind? Yes. Hello Nadro, please sit down in my class. Yeah. So Nadro already here. Yeah. So we have our all the student here. Oke ya. Jadi apa sih kira-kira scanning menurut kalian? Apa tuh scanning? Scan. Ya, scan dari kata scan. Scan? What is scan? Coba scan dulu ya. Coba scan dulu. What is scan? Memindai.
Ya, in kamus bahasa Indonesia, memindai. It means, ya, you will make the words that you are looking for. Ya, jadi kita cari. Saya mau cari sereal, and then you look for the keyword where is sereal. Oh, sereal di sini. That's memindai. Okay, so I will go to there. I will go to that shelf. Ya, oke, saya akan pergi ke sana tuh, kerak yang itu, sereal. Nah, ini adalah scan. Memindai kalau di dalam bahasa Indonesia. Makanya sini si Kudo, Detektif Conan, dia pintar memindai. Kalau kalian pernah lihat filmnya, ya, itu dia akan menemukan clue. Dia menemukan evidence, bukti-bukti, and then dia akan kumpulkan evidence-nya memindai dan akan membuat kesimpulan. Okay, so this is what we call as scanning. Ya, yes, it is scanning. Ya, ya kalau kita baca, if you read the books, novels, short stories, kan banyak tuh tulisannya tuh. Satu halaman itu bisa kita sampai ada mungkin 500 kata misalnya. Banyak banget. Ya, banyak nih. Sampai 500 kata. Scanning, ya, it will help you. Akan membantu. Membantu apa? It will save your time. Ya, oh saya mau minta cari di mana lilin. Ya, you just focus on lilin. Oh, mama saya bilang tolong berikan saya sereal Coco Crunch. You go to cereals and then you are going to find where is Coco Crunch. Kan banyak tuh kalau kita ke minimarket, supermarket, ada Coco Crunch, ada si B, si C, si D. Ya, so that's what we call scanning. Sama lah kalau kita baca, permintaannya adalah apa itu, misalnya sereal. Cari katanya di mana sereal itu muncul. You don't need to read all the things. Ya, you don't need to read all the things. You just focus on the keywords. You just focus on the specific information that you need. That's what we call as scanning. Okay? Yeah, I wish you already read this material. Ya, saya berharap materi ini sudah saya sediakan di dalam V-Class kita. Ya, kalian bisa download, bisa baca, bisa lakukan latihan dan quiz itu melalui vclass.uigm.ac.id. Ya, saya rasa kalian sudah baca ini tadi malam atau minggu lalu karena saya yakin ya materi ini sudah terbaca sebelumnya. Ya, materi ini tinggal kalian download saja dari V-Class kalian masing-masing, tinggal login and then you search for my class and then you can read the material before come to my class. Okay, look at this slide. Yeah, scanning. Yeah, we have two information. It is about keyword and information. Kata kunci atau informasi. Itulah fungsi scanning. Ya, scanning is a way to read very fast. You don't need to read all the words. You read only the words you are looking for. Fokus kepada yang dicari. Ya, kayak tadi, ibu minta saya belikan sereal. You just focus on cereal. Berarti yang lain jangan dibeli. Oke, karena ibu cuma ngasih uang buat beli cereals. Ya. And then, second, to look for specific information. Untuk mencari informasi khusus. Ya, so this is what we call as scanning. Don't forget ya, dia harus fast. Ya, kalau kita bisa scanning itu harus cepat, quick. Apalagi selain quick, sinonimnya cepat. Fast. Ada lagi? Brass, boleh. Ada lagi yang mau nambahin? Nah, Hadro tadi bilang apa? Rapid? Ayo, banyak tuh. Ayo. Raise your hand. Ayo. Selain itu sinonimnya apa lagi? Sudah quick, sudah. Fast sudah, rapid sudah. Ada lagi nggak? Banyak loh sinonim scan itu. Please raise your hand. Yes, Nafisa? Speed. Nah, ini paling gampang juga nih, speed. Ya, in Palembang we had speedboat. Yeah, you know speedboat in Ampera Bridge, it means the boat that really fast. Ngebut. This is what we call as scanning. Jadi scanning itu cepat. Jadi kamu harus gesit. You must quick reading the thing. So
Fokus on these two things. Jadi kalau yang namanya scanning cepat-cepat, ya fokusnya kedua ini saja. Jadi kalau dia ada satu halaman full, ya kamu nggak perlu baca semuanya kok. Kamu nggak perlu harus paham semuanya. Fokus pada yang dicari saja. Oke? Saya minta satu aja jelasin ulang apa sih scanning in your language. Satu aja. Apa sih scanning in your opinion? Nahdro? Yes, please. Yes, you can stand up, please. What is scanning? Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Well done. Thank you so much, Nado. Give applause for Nado. Very nice. Yeah. So you must remember these two things in scanning: keywords and information. Okay. Now we go to the next slide. Sekarang gimana sih how to do scanning? Ya. Yeah. First, ya kalau kalian melihat ini ada gambar kaca pembesar. Ya. Kaca pembesar itu kan untuk scan, untuk melihat in detail. Ya. First, do not read every word. Jangan baca semuanya. Ya. Instead, let your eyes move quickly across the page until you find what you are looking for. Ya, fokus pada apa yang dicari. Ya. Second, use clues. Ya, clue. Ya, clue itu kisi-kisi. Ya, kisi-kisi. Bisa kita lihat dari judulnya, bisa dilihat dari kalau dia ada diagram, ada tabel, ada apa, chart. Ya, you can see the clue in that page. Ya. And then, three, if you are reading for study, start by thinking up or writing down some question. Kalau kita buat skripsi, lagi belajar, buatlah pertanyaan untuk diri sendiri. Ya, tanyakan, oh aku mau baca artikel ini karena mau cari manfaat YouTube untuk listening activity. So, you make your own question. Ya, ini pertanyaannya buat pertanyaan ke diri sendiri supaya bisa mencari informasi. Itu maksudnya dari poin nomor 3. Ya, doing this can focus your mind and help you find the fact or information that you need more easily. Ya, nah ini adalah yang kita sebut dengan cara bagaimana supaya scanning kita itu efektif and efficient. Okay? Okay, now we have scanning for keywords. Ya, scanning for keywords. Okay? Scanning for keywords, ya. Apa yang harus kita lakukan? Ya, what do you know about this? Know what word or words you are looking for. Decide on few keywords or phrases, search term if you will. Jadi tentukan kata kuncinya. Like at the beginning of this activity, ibu cuma minta beli sereal. Berarti kata kunci kita sereal. Ibu minta tolong belikan green tea. Berarti kita cari green tea. Oke? Okay? Jadi tentukan word or keywords, kata kunci. Ya. And then let your eyes float rapidly down the page until you find the word phrase you want. Jadi kalau membaca itu matanya harus lincah. Jadi kalau kita baca itu dari kiri atas, kanan bawah, yes, terus turun ke bawah, turun ke bawah. Ya, cepat. Ya, reading quickly. Move your eyes. Ya. 3. When your eye catches one of your keywords, read the surrounding material carefully. Ya, sudah dapat, baca di bagian tersebut. Oke ya. Now, open your book page 42, 44, please. Yes. Nah, sekarang coba lihat 4244. Please do the exercise. Exercise 1, exercise 2, and exercise 3. I will give you 10 minutes. We have scanning for the information. Ya, the next scanning for the information, cari informasi penting. Informasi penting itu, ya, you must read each question completely. Baca soalnya dulu. Ya, baca soalnya dulu, baru scan. Ya, soal, baru scan, and then look for the answer, jawabannya, and then when you look at a keyword, read the surrounding text. Ketika menemukan kata kunci, oh di paragraf ini, line ini, and then you read carefully that surrounding lines, ya, and then reread the question if you are not sure.
Ya, kalau nggak yakin, baca ulang. Oke. Understand? So far? Right. Now I need you to do the exercise on page 48 to 55. Please do it in pair. Sekarang tugasnya berkelompok. Dua-dua aja deh. Ya. Jadi berdua. Work in pair. Work in pair. Kita ada 10, berarti ada 5 kelompok. Oke, okay? I will give you 10 minutes ya to answer the reading exercise. Ya, halaman 48 dan 55. 10 minutes from now. Alright, it's already 10 minutes. Yeah, I wish you can complete the exercise. Yes, can you please open page tadi ya, halaman 48. Ada yang mau? Halaman 48. Ya, kira-kira exercise 1. Yes, can you see Jimmy Buffett? Ada yang mau bantu jawab? Can you see Jimmy Buffett? No, yeah. No, there is no information about Jimmy Buffett in this exercise. Okay, second, when you can see Meatloaf. Yes, Adele? August 17. In August 17. That's right. Very nice. Yeah, all the group already do the good job. Yeah, for this exercise. Next, yes, we're going to the next page. Yeah, we have remember. Yeah, you need to set the goal. Ingat, in reading itu harus memperhatikan apa yang kalian perlu lihat. Setting the goals. Tujuan membaca itu apa? Ya, and then you can do scanning. Ya, bisa membuat catatan atau kalian menggunakan telunjuk. Ini scanning nih, membantu. Sering kan kita baca novel, ya, untuk membantu kita fokus on the words that we are looking for or the information. Ya, next, ya, reading tips. Ya, reading tips. Ya, ada beberapa hal. Ya, atur waktunya kapan, cari materi yang kalian sukai apa, ya, find comfortable place, bisa di perpustakaan, in your bedroom, ya. And then do overview, baca, ya, coba lihat dulu, highlight dulu, ya, judulnya, gambarnya ada nggak, seperti itu. Ya, ini tips ya, apapun bacaannya kalian bisa lakukan hal yang sama. Kemudian, ya, carilah tempat yang nyaman. Perpustakaan itu adalah tempat yang nyaman untuk membaca. Ya, jadi cari tempat yang nyaman, gunakan catatan bila perlu jika kalian butuh catatan, ya, supaya kalian bisa menulis, mendapatkan informasi yang kalian butuhkan. And then, ya, tentu harus ada break. Ya, jangan terus-terusan membaca sejam, istirahat 5 menit. Ya. So you will to make your reading more comprehensive. Ya, capek matanya, lihat yang hijau-hijau, for example. Ya, yang jelas this one, read often. If you want to increase your vocabulary, read a lot. Read a lot. Ya, read a lot. Bahkan si Santa pun membaca juga dia. Nih, ya, membaca terus dia. Ya. Okay, so this is the tips ya for you for this reading materials. Ya, well done. So I think before we close this meeting, I already share about the assignment for the next week. So this is reading exercise. I already prepared this for you. You can share it to your friend. Jadi ini silakan dikerjakan di rumah, kerjakan sendiri-sendiri, tidak perlu melihat pekerjaan temannya, do it by your own, and then do it, the answers in your paper, atau kalau kalian mau, kalian bisa cek di V-Class tadi, semuanya sudah ada di situ, Pilihannya pilihan ganda, tidak banyak, but I need you focus on your reading comprehension skill. Cari waktu luang, kerjakan sendiri, jawab sendiri. Nanti kita akan lihat seberapa tinggi pemahaman kalian, seberapa cepat kalian membaca. Silakan baca the text as many times as you want. Try to understand the both keywords and specific detail. Satu jawaban benar from A, B, C, D, only one. And then do your best without rushing. Nggak perlu buru-buru. Take it to your home, to your bedroom, before your sleep, everywhere. Kapanlah kalian mau, silakan. Tapi sendiri, nggak boleh ngelihat teman-temannya.
And then this assignment is due next week. So this must be collected next week before the class is started. Oke, sebelum dimulai minggu depan kita sudah selesai. Ya, oke. Do you have question before I close this meeting? No? Clear semuanya? Paham? Semuanya? Sure? Now please, satu orang saja. Please make a conclusion. Yes, Adel, please Adel. Mengapa penting banget Mhm. kita melakukan keyword Mhm. dalam scanning? Oh, so you ask the question, why it's important for us ya to set a keyword ya? Karena keyword itu yang menghemat waktu, ya. Kalau kita nggak punya keyword, kita reading terus, tapi nggak tahu apa yang dicari. So that's why by decide what keywords do you want, it will help you save your time and make your reading quick. Ya, itu ya. That's the answers ya. Jadi kenapa sih harus gunakan keyword? Ya biar cepat, biar efektif dan efisien. Karena kita nggak perlu baca semuanya. Kita cuma fokus kepada yang kita cari saja. Oke, lastly, I need satu orang untuk merangkum kegiatan kita pada pagi hari ini. Ada? Satu orang? Boleh? Nahdro, please. Yes, Nahdro. Yes, please, Nahdro. So guys, what we learned from this material that has been explained by Sergio, we learned about scanning, what is scanning, we learned also what should be focused on with the scanning, we should focus on the keyword and some of the information. And you can do the tips that Sergio already said to you guys for reading, so you can make the reading more efficient. Yeah, I think that's all from me. That's right. Thank you so much, Nahdro. Give applause for Nahdro. Well done ya. I think this is the end of our meetings ya. Kita sudah menghabiskan 150 menit di dalam kelas ini. Terima kasih banyak sudah berpartisipasi in my class. I wish you can continue our materials by reading this material from our V class later ya. So next week we are going to have our fourth meetings in the same place in our class. Okay, thank you so much for coming. See you next week. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.